Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai March tarik 9 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, March tarik 8. Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh, Deputy Chief Minister Losii Dikho khatni United Naga Council President NG Lorho rui zayna Saturday nungc tei Chief Minister Secretariat khou Manipur khou chuzaenghmei khatni kalulung kumna lungdat nimei luan khou meeting tatkei kan the. Meeting khou tei Chief Minister rui Manipur khou meic guayna nchamna dai thau khang government rui taanv sw bam puni twna sa kan e. State government rui chuzaenghmei nai mbu khang khat khat ta lwmmei naina pary rana community guay khat khat khang machuang kari khang ding bam e twna sa kan e. Chief Minister Yumnam Khemchand rui X khou hylou kanmei theilayna United Naga Council President rui zayna executive body tuang delegation nunc ta ariulou e. Meeting khou tei Deputy Chief Minister Losii Dikho khatni baihmei MLAs nunc kazauh kan e twna sa kan e. CM rui X khou hyloumei theilayna howduhmei leader Prime Minister Narendra Modi rui zaymei bang khou Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas chwn naina Manipur ti hei akhatna swmei, ntipmei khatni lungcgaymei state sw khang lungninglouna taanv sw bam the twna sa kan e. UNC rui baihmei phuam nunc de kariuna Manipur khou chuzaenghmei nai khang pary rana guang kan tuang e. Mi lungc khou tei Kuki Inpi Manipur ni kazauh kan tuang e. Mi tei Ukhrul khatni Kangpokpi district khou kaisamhmei ntei gei kanmei khou chuzaenghmei nai khang pary ra kan tuang e. UNC tei rui Naga pupouc dau tuang ramdui lam khou Nagamei guay rui compromise sw ni tuang ramhmei khatni Nagamei tuang political rights khatni identity ta ngak bam puni twna sa kan e. Imphal, March tarik 8. International Women's Day khou All Manipur's Working Journalists Union rui ntumei chamtanmei nunc ta chakhwang swloumei mung Manipur Press Club khou tatkei kan the. AMWJU tuang International Women's Day mung khou tei Gift to Gain twmei theme khou tatkei kan tuang e. Kamung khou tei ntumei nunc media house azuh khou taanc bammei nunc ta chakhwang swlouna kaniw khang nzianmei kaipat tiilou kei kan e. Tamenglong, March tarik 8. International Women's Day khou ntumei nunc khang palup talihmei mung khatni pum ravzauhmei mung Lower Ground Tamenglong khou March tarik 7 khou tatkei kan the. International Women's Day tei nationwide Asmita, Elite ntumei kadai swna rural areas khou lungmei nunc khang palup talihmei khou katiulou mbu khang launch sw kan e. Kamung tei Ministry of Youth Affairs and Sports bang khou My Bharat le Socio Economic Action Trust Tamenglong Branch, Khelo India Centre khatni District Youth Affairs and Sports Office rui kariuna lang kan tuang e. Lauthuan tuang program tei Guikhanliu Malingmei rui zayna tatkeilou kan e. Kumna kamung khou tei Suaihiam Self Help Group rui special musical performance lelou kan e. Tamenglong District Youth Officer Chunthuingam Dangmei rui katuang keynote address khou palup talihmei tuang gangmei lam salou kan e. Kamei rui ntumei chabuan nunc khou palup talihmei khou lunglouna hobby na rapna career gaymei akhat swna tatgut ngam khang katiulou kan e. Kamung khou tei Aning R Panmei, Sunday School in-charge, Tamenglong Baptist Church rui Women's Empowerment lam khou guang bammei ntumei guay khou katiuloumei lat salou kan e. Palup talihmei mung tatkei bammei lungc khou free Ayush health camp ground khou tatkei muay kan e. Kumna mi khou tei ntumei nunc khang nsa ravzauhlouna kage naimei purang ni tiilou kan e. Palup talihmei mung khou tei 100 meter, 200 meter khatni 400 meter race categories kathumh under 13, 13 to 18 years khatni 18 years and above tatkei kan e. Mbuna International Women's Day khou kazauhloumei ntumei nunc tei rui tug of war khatni local lamlu azuh tatkeilou kan e. Kamung luai keimei ganv khou tei Asuang Dinkamei Socio Economic Action Trust khou rui thuanckumei lat salou kan e. Imphal, March tarik 8. Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui March tarik 8 International Women's Day khou guang nimei kum 2026-27 state budget khou Manipur tuang ntumei lakh 3.5 tuang welfare khang dangka crore 350 hei allocate swlou puni twna sa ndauh kan the. Mi tei kadai swna Manipur tuang latlu rui kukmei ariu bammei nunc khang e twna sa kan e. Chief Minister rui International Women's Day mung Imphal khou kazauh kanmei khou mi tuang lat bam hei sa kan tuang e. Mi tuang syan bam hei ntumei nunc tuang lulung tigay mbu thau khang kadai swna Manipur tuang latlu khou rui kukmei ariu bammei ntumei nunc khang e twna sa kan e. Tamenglong, March tarik 8. Tamenglong khou rui Imphal tatmei shortcut chang hei puat nritmei phukmei gari daihmei nunc ta kaganv asa khang thinglou the. Shortcut chang gari daihmei thinglou bammei hei Rangkhung le Duiluan dak khou blacktop hei bammei zaeng rui e twna contractor rui tithay kan e. Tamenglong, March tarik 8. District Legal Services Authority Tamenglong khatni Legal Aid Defence Council Tamenglong rui langna Kaipundai Part 1 khou Prohibition of Child Marriage Act kum 2006 lam khou zaeng neih khat tuang legal awareness program Childhood is for Learning, Not for Marriage twmei theme khou tatkei kan the. Legal awareness program tei National Legal Services Authority bang khou Manipur State Legal Services Authority rui sponsor swna tatkei kan tuang e. Kamung khou tei NG Namgekdai, Chief Legal Aid Defence Council Tamenglong rui resource person swlou kan e. Child marriage ta law rui thing bammei hei chabuan nunc kaniw rui lairik laisu ncham nuhmei kam nsam kandiu khang e khatni alau tingkum ntang makna mi mei nowkawmei rui kaniw na nunc chuansaimei guang tang makmei azuh naina puan pat nuhmei tuang naimei zaeng rui e. Child marriage ta ngak ngam khang state government rui child marriage prohibition officer hei appoint swlouna bam e. Tamenglong tingnai luan. Banraubu tarik 9 kum 2026. Lauchuan muang nai e, kalaan tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. Banraubu tarik 10 kum 2026. Lauchuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.